Agoy, nagkalat naman po ni diri dapita. Uy, asam ni mga bataan eh. Mabi, buday. Taman. Unsa bitaw? Unsa man na inyong gihimo diri nga nagkalat-kalat naman pod mo? Naman makano ni magdula. Unsay magdula? Magdula ba? Asa si Mabi? Oo. Taman, dula ko. Hipusan ninyo ning dulaan be, dali diri. Sulod diri Mabi. Dili lang. Dali na, dali. Hipusa diri, dali. Kamong duha man nagkalat ana no? Oo. O, sige, ikaw Mabi. Kamong duha nagkalat ana? Hipusa ha? Sige. Buday, ikaw na lang hipos ana ha? Oo. Ako na lang. Sige. Hipusa ni o. Mapibud ano ka? San awa. Kulak bud. Buon. Pustol na lang. Na, tarungan naghipos ha? Na, pagkabirigo daning bata, bahalag magkalat og dulaan. Basta inig ko human ninyo dula, hipuson ninyo ha? Saan ni Dili. Tabang. Mabi. Kini buday, apilon ni mo ning duha ha? Nauna, iwawan. Wala man na labo. Dili man na. Ekwel. Plato man na.